Joto no lamchok sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe, aini mung khe Dobin Chongpreng se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai, Bangla haktor, Myanmar haktor, joto Kaubru khupo naisao tongnai rao no ma siri phi ou. Ma hing khe miya wo Damsora, Khedasora ni region bai khe BSCO, Bru Socio Culture Organization bai khe tuithei yagmo 12 pass, madhyam pass, graduation khe tongnai rao no keha khakchang sing ba certificate ri yag ou, award ri yag phi ou. Abo dei ro central ni khe ye BSCO ni secretary rao phai ye mai phi phi ou. Tini bromnang Robindro Reang, bromnang Lal Bahadur Reang, akhe tre tre brang ni loge tongnai region bai, tre central phano brang loge tre phai ye mai sing phai phi ou. Aboro wo chung zaga khe bale zaga thai khe Rahomsora hing yag ou, Senior Basic School. Aboro wo phorphori rao tuisa ye, tini yo BSCO ni thungmo panda la sing ye, tini yo snungnai rao no kha kari ye, kha bahchari ye tuisanai ni baoh panda wo khe ye, tini yo snungnai rao no certificate khe ye, tini yo madhyamik pass 27, abo dei khe pass ongnai, BA pass ongnai rao no yaphai yag ou. Abo dei kheno tini yo BSCO rao bodei khe zaga thai juda juda wo khe ye tong ou. Laithanma Gondasora pho khemo chung nuh ou. Akhe tini yo khe, miya wo khe Damsora, Khedasora ni region bai khe ye, Longkai region bai khe tuithei yagmo khe ye, Rahomsora wo khe yag phi ou. Aro bai nang raisa chini paithai ya jora wo, bo video no nainai ni baoh panda nang joto no kabau phi ou. Angkha tini ni ma chokha jaya ya bu, o kuto bung phiya ya phanthao ka phiya. O bungso taku. Krishna ni kala basi kono. Ang le metai kai pho jamia abo sa taku seng rao himba pandang seng pima sinang si. Ne mani tu tini ni sa si. Ko pho matra bo jai si phiya abo de isko hati yang ye to. Bo ya phai nai, Khedasora, Damsora region Cultural Secretary Elisa Reang, Karanpati Reang. Sohit Kumar. Notun Para. Khakchang ha joto no Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rao no, tre buskang video kta maisa ni baoh panda wo nang bo channel bai khe krung ye tong di.